Фӕндзайы ӕстӕм ӕфсады мотоӕхсӕг иугондмӕ ӕрбафтыд 100 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ фыццаджыдӕр цӕуынц медицинон ӕркаст. Ӕрбынат кодтой сӕрмагонд къазарматы. Дыууӕ сахатӕй дыууӕ сахатмӕ сын дӕттынц медицинон маскӕтӕ, бӕстыхӕйттӕ дезинфекци кӕнынц. Уӕдӕ дохтырты амынддзинӕдтӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц афойнадыл. Ахуырадон дӕлхайӕдты мӕйы дӕргъы ахуыр кӕндзысты ӕфсӕддон цӕттӕдзинады ӕууӕлтӕ. Уый фӕстӕ ӕфсӕддонтӕ ацӕудзысты сӕхи хӕйттӕм. Службӕйыл цӕмӕй ацахуыр уой, уый тыххӕй сын скӕндзысты ӕмбырдтӕ сӕрмагонд программӕты фӕлгӕты. Ахуыр кӕндзысты устав, боны уаг, ӕфсӕддон техникӕ. Ӕмбырды фӕстӕ ӕфсӕддонтӕ ард бахӕрдзысты. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстонӕй фӕззыгон ӕрсидты рӕстӕг службӕ кӕнынмӕ ацӕудзӕн 700 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Приняли молодое пополнение, более 100 человек с разных регионов России. На данный момент они проходят курс молодого бойца с соблюдением всех карантинных мер и требований безопасности, а также получают вещевое имущество и подготавливаются к проведению военной присяги.